Khulumkha joto media friends phaimanjak phainai khapangni takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini norokni bagwi kaisa good news tubui tongo, omo wngkha chini Thokai film phainai September ni 8 tarikh o release wngna thangwi tongo, Rabindra Shatobarshiki Bhavan Hall number 1 no. Hinkhe o film o casting khlaikha ani yagra o tongo Sulekha main casting o, Abir tongo, Santo tongo, hinkhe Biswanath tongo, Shankar tongo, Lila tongo. Hinkhe tai ani music director tongo Da Swkang Debbarma. Hinkhe o film chwng norok phainai 8 tarikh September o norok naimanai. O film sudu Rabindra Shatobarshiki Bhavan Agartala simi release wngya. Mo chini Tripura ni bebak thaino release wngnai. Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Khowai bebak thaino o film release wngnai. Hinkhe o film kha khaio jotono khabai khukbai phai naiphai mano hwnwi, tamni bo film tabuk je present o je choli tongmani, mono twino film no swnamjak kha. Puila hwnkhe to hambai maro chini Sir Mrinal no, tangmale bini o samung belai kheno challenging samung no poito chawi ni ano yapharkha, aini bagwi ang bo jora no belai kheno challenging khaino romwi nakha, ani bagwi sep kaham, jora kaham hwnwi romwi nakha. Hwnkhe ani bisingtwi ang ja manmani je simani, motamuti ang rwi tongo music. Puila ni simi paithak jora je background music hindi, hwnkhe oroni je rwchapmung rok, aboni music rok. Hwnkhe ani role amswk no wngnai, ani ja mansak oroni je music works, music ni je samung rok no bwswk jora twi justify khaimani abono ang chaitugwi tongkha. Himne sir, bwswk somoi nakha nono hai? Somoi de, somoi. Music ni hwnkhe to onek jotono saimani kisa misa, haphano bwswk somoi rwna khna? Tabuk kok sana thangkha hwnkhe chini Tripura haste o chwng bebak digino chinta ma khaima ba, mane kaisa project o mas kaisa kwlai tongo hwnkhe bo, mane phaigwlak bwla ayang nukhung cholina nang le. Hwnkhe amswk bo chwng Mumbai rokni hai kotor kotor city ni hai boro jaga o music kaisa samung o koti koti project ni buya hwnkhe ba, aboni bagwi tobo mansa jora tei bahai khe kom ni bisingo economy khlainai, bahai khe tam khlaiman, abo chaitokmani bisingo ang 5 din samung khaikha regularly, 9 to 9, 9 to 10, omo hai jora khlainai, mane 12-13 ghonta khlainai salo. Hwnkhe abo hai khlainai, tabuk paisuya kho, kisa misa balance khaijaknai samung rok tongkho. Hwnkhe samung teisa tongkho ta, to 5-6 din, romdi 10 days rokni samung wngnai ta omo. O film ni bisingtwi oro swrwngjaknai bo tongo, mwnwijaknai tongo, kapjaknai tongo. Aboni bagwi o film no nainani bagwi, o film no support khainani bagwi, tei local artist rokno support khainani bagwi ang chini Tripura hasteni sikla sikli takhuk bukhuk song jotono no koboknani muchungnai, norok o film no naidi. Tangmale o jaga o sana thangkhe short khlainai kaisa phwrwngmung hwnkhe tini tongthok khe khwna ma kapnai, tini khasiya khe khwna deranai. Amo se oroni main je phwrwngna naimani. Hwnkhe tini nwng jeswk phano hamwi chawi tongdi, nwng tatal lama romwi nai, khwna nwng manjaknai, khwna nwng sijaknai. Abo wngkha o film ni naharmung tei phwrwngmung. Aboni bagwi jotono no koboknai ang, o film no norok nainani ta pokdi tei chwng jotono chini samung rwngya phano chaya phano ja manmani khlaimani omorokno norok tei kisa phan rwkha hwnkhe ba thinang rogo chwng teibo phan khlainani, sorry, samung khlainani phan manani.